Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 7 Zanvye. Nou demar avek bann gran tit. Sef Ziz Lakour Siprem in rezet ankor demann pour revwar sa kosyon finansyel ki in enpoze lo Sarah Zarqani René dan ka disparisyon 50 milyon dolar. Kanta Laura Valabhji, en lot akize dan sa ka e osi sispe dan ka posesyon ilegal zarm, ti pe demande ki son bann kondisyon detansyon i amelyore. Anmezir ki lakantite ka COVID-19 i kontinyelman ogmante dan pei, bokou plis dimoun pe vin kot bann sant vaksinasyon Minister Lasante. Bann profesyonnel lasante, lezot partner kle dan kominote Praslin in zwenn apremidi pour diskite ki mannyer zot pou travay ansanm pour zer sa sitiasyon la ki sitiasyon COVID in ganny dekrir konman kritik, la ki i annan 70 ka pozitiv lo sa zil. Touzour dan nouvel, depi yer, sitwayen tou pei lemonn i kapab aprezan vin Sesel, apre ki Sesel in tir restriksyon ki ti annan lo bann viziter sorti Sid Afrik e bann pei dan rezyon Sid Lafrik ki ti napa drwa vin Sesel depi dekouvert Omicron. Nou al lo bann detay bilten aprezan. Fot dan laplikasyon, demann pour amelyor kondisyon dan bann landrwa detansyon, sa i bann pwen ki'n domin largiman ankour ozordi bomaten dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar e posesyon ilegal zarm. Me pour fer remarke, pa tou akize, sispe ki ti prezan ankour ozordi, vi ki laplikasyon ti konsern zis serten zot. Sef Ziz Lakour Siprem, Ronnie Govinden, in rezet ankor demann pour revwar sa kosyon 2 milyon dolar e sa garanti 1 milyon dolar ki de dimoun ti bezwen sinyen sakenn pour Sarah Zarqani René kapab ganny large lo kosyon. Sa i konsern sa sonm ki sa akize i dir tro bokou e osi deviz ki pe ganny enpoze. Sa dan ka disparisyon 50 milyon dolar ki Sesel ti gannyen avek UAE an 2002. Ziz Govinden in rezet sa demann e fer resorti ankor ki sa bann kondisyon in ganny enpoze akoz gravite sa bann lofans ki sa madanm in ganny sarze avek, sa i blansisaz larzan, konplo pour fer blansisaz larzan e pour kasyet propriyete. Ziz Govinden in ankor fer remarke ki en dimoun avek gran lenfliyans isi Sesel e aletranze e kapab enterfer avek lazistis. Osi ankour bomaten ti avoka akize dan sa 50 milyon dolar e osi sispe dan sa ka posesyon ilegal zarm, Laura Valabhji. Avoka Frank Elizabeth ti'n fer laplikasyon pour son kliyan ganny large lo kosyon dan toulede ka, me in annan fot dan sa laplikasyon e Ziz Govinden in donn li ziska Vandredi prosen, le 14 Zanvye, pour koriz sa lerer dan fason ki zot in soumet sa laplikasyon. Komisyon Anti-Koripsyon e Biro Attorney Zeneral in dir ki zot pou rann repons lo sa laplikasyon le 21 Zanvye. Touzour konsernan Madanm Valabhji, son avoka in demann Lakour ankor pour enpoz en lord pour ki bann kondisyon kot i pe ganny detenir i amelyore. Frank Elizabeth in dir ki i pou anmenn en ka ankour kont Komisyoner Lapolis si lapolis i kontinyen pa onor lord Lakour konsernan bann kondisyon detansyon. Avoka Elizabeth ti fer resorti ki malgre ki son kliyan in perdi son laliberte, son bann drwa imen e konstitisyonnel i bezwen ganny respekte. Touzour dapre avoka Madanm Valabhji, son kliyan pa pe ganny ase letan dan soley, i pa pe ganny akse avek dokiman legal, papye ek bolpenn pour partisip dan preparasyon son defans, etandonnen ki i en avoka li menm, en per linet pour li kapab lir, resanz lenz e latizann pour son kondisyon leker. E ti osi dir ki lizyenn dan kaso i enpitwayab. Swivan sa, Sef Ziz Govinden in donn lord pour ki Madanm Valabhji ganny letan dan soley toulezour, kantite letan a determinen par lapolis. Vi ki prosekisyon in fer resorti ki rezidans Madanm Valabhji Morne Blanc i ankor kordonnen akoz lanket i ankor pe fer dan sa landrwa, en zofisye lapolis ki pou bezwen al sers son lenz, linet e latizann. In osi ordonnen ki i ganny bann materyo neseser pour li ede prepar son defans, me anba sipervizyon zofisye lapolis, etandonnen ki prosekisyon in lev konsern lo posibilite ki i kapab servi sa bann materyo pour li bles son lekor. Kanta son mari, Mukesh Valabhji, in sorti dan karantenn, me dapre protokol Minister Lasante, se selman apre 4 zour ki i pou kapab vwar son avoka, e sa apartir Lendi le 9 Zanvye. Bann akize dan toulede ka, disparisyon sa 50 milyon dolar e posesyon ilegal zarm pou repas ankour le 28 Zanvye, ansanm avek sa de nouvo sispe ki ti ganny arete le 29 Desanm e pas ankour son lannmen le 30, pour zot lenplikasyon dan sa ka posesyon ilegal zarm. Nou'n demann en interview avoka Madanm Valabhji pour ganny plis detay lo sa bann kondisyon detansyon e in dir ki pa pou fer sa la, me petet pli tar. Nou pe osi rod pozisyon lapolis lo kondisyon bann fasilite detansyon. Lakantite dimoun ki pe raport kot bann sant vaksinasyon lo Mahé resaman pe kontinyelman ogmante. Mazorite zot pe vin pran zot trwazyenm doz, me i osi annan en group ki premye fwa pe ganny vaksinen kont COVID-19. Sitiasyon COVID-19 tre alarman dan pei in fors Arthur, 4, aze 63 an, pour met lafreyer de kote e finalman vin pran son premye doz vaksen Pfizer. Dezyenm doz le 28 Zanvye. Arthur i parmi sa gran group dimoun ki depi sa semenn pe reponn apel Minister Lasante pour vin pran vaksen. Mon pa ti le pran, akoz mon ti annan bokou lafreyer lo mwan. Konmsi mon ganny aprose, dir mwan fodre mon al pran akoz mon en dimoun ki annan problenm malad konplike, konplikasyon. Prezan ki mon vini ozordi pour mon pran mon premye doz. Ozordi, zis midi, 105 dimoun ti'n fini pran zot vaksen kot lopital Anse Royale. Depi Lendi, sant vaksinasyon laba in donn vaksen apepre 381 dimoun. Mazorite dimoun ki pe raporte, zenn konman vye, i bann ki'n vin pran zot booster, setadir trwazyenm doz vaksen kont COVID-19. En desizyon ki mon ti'n fini pran. Apre, vi ki sa sitiasyon i tro bokou la, mon dir mon plito mon vini, mon pran. Zis pour protez sa bann zanfan ki dan mon servis e tou, dimoun osi, otour mwan osi. I annan senk landrwa lo Mahé kot dimoun i kapab al pran vaksen, sa i kot klinik Beau Vallon, Anse Aux Pins, sant lasante Anse Boileau e kot lopital Anse Royale. Kot sant vaksinasyon ICCS bomaten, bokou dimoun ti pe espere anba latant, en bann ti'n alinyen kot larantre pour al pran vaksen, ki ti fer li preski enposib pour bann dimoun gard zot distans sosyal. Dan 9h40, 171 dimoun ti'n deza raporte. Sa sant ti'n ouver depi 8h30 bomaten e anviron selman 40 dimoun ti'n deza ganny kriye. Egbert Pillay ti'n vin pran son trwazyenm doz. I ti ariv kot sant ICCS 7h30 bomaten e deza ti annan 33 dimoun avan li. Ti selman ver 10h15 ki Egbert ti ganny kriye. Pour bann dimoun ki ti la, prosedir kot sant ICCS ti tarde, ki fer dimoun ti bezwen esper tro bokou letan avan ki zot kapab ganny vaksen. Be mon war ki sekirite, mon war i pe fer en pe ladiferans, ki bann dimoun ki'n ariv 6h, zot pe ekspekte, zot ganny zot nimero sekirite in tire, ki dimoun pa ankor arive, apre ki dimoun ki la boner, ki la pe asize, i pa pase, sa ki vin an dernyen ki pase, mon war sa i mal. Sitiasyon ti diferan kot bann sant vaksinasyon dan bann lezot distrik, parey Beau Vallon e Anse Royale. Menm si ti annan plis dimoun ki ti pe vin pran vaksen toulezour, prosedir ti pe mars ase vit. Lamazorite dimoun ki pe raporte pe vin pran zot booster. Sa maladi tro danzere. Se sa ki fer mon vin pran. Mon pran trwazyenm la. Si annan ankor, mon pou pran. Me lakantite dimoun ki pe vin pran vaksen pour premye fwa pe gradyelman ogmante. Sitiasyon COVID lo Praslin in ganny dekri konman kritik, la ki lakantite ka in ariv 70 e i kapab annan ankor plis ka pozitif. Apremidi, bann profesyonnel lasante e lezot partner kle dan kominote Praslin in zwenn pour diskite ki mannyer zot pou travay ansanm pour zer sa sitiasyon COVID. Kot i fer tes pour COVID kot ansyen lopital Baie Ste Anne dan en apremidi, ti napa dimoun ki'n vin fer zot tes. Me sa pa vedir ki sitiasyon COVID Praslin i anba kontrol. Lakantite ka pe kontinyen ogmante, la i annan 70 dimoun ki'n teste pozitiv. Ladan, 16 i dan karantenn ki dan batiman Pension Fund Grand Anse, e leres pe karantenn dan lakour. E ekspekte ki bann ka i kontinyen ogmante. E apremidi, zofisye Minister Lasante in zwenn avek lezot partner kle dan kominote pour diskit lo sa sitiasyon, pour vwar ki mannyer zot kapab ranforsi mezir prevansyon pour ede met sa sitiasyon anba kontrol. Desanm lannen pase ziska sa lannen, nou war en logmantasyon remarkab dan sitiasyon COVID lo Praslin. Nou sorti nou apepre 27 pasyan ki ti teste pozitiv lafen lannen, ziska up to date nou annan apepre 60, la nou annan apepre 70 dimoun ki pozitiv lo zil. Parey nou war nasyonalman, sitiasyon is on the increase. E nou pa pe war pour dir i pou al desann. Nou pe war pour dir i pou kontinyen escalate. Dan sa meeting nou menm nou'n diskite, nou overview sitiasyon lo Praslin, as health workers e partners ki nou ti include lapolis ek DA, pour nou ganny en pti pe plis sipor lo kote kominote pour strengthen nou sirveyans. Apre, lo kote nou menm pour vwar, as health workers, ki nou konsern e kwa ki nou bezwen strengthen en pti pe plis lo la pour nou met sa sitiasyon anba kontrol. Pour le moman, i annan zis en sant karantenn Praslin e i kapab pran 24 dimoun. Dan sa meeting apremidi, zot in osi diskite ki pou arive si i annan plis dimoun ki bezwen al dan fasilite karantenn. Si sitiasyon i escalate, nou ava vwar avek Healthcare Agency, what are the other options. But up till now, nou ase contain avek sa nouvo guidelines for 7 days. E i ed nou osi pour nou shorten en pti pe stay. Apre, petet osi pour nou vwar osi en pti pe bann pasyan osi ki admit dan sant izolasyon. Akoz ler nou pe gete osi lo kote kalite pasyan ki pe admit, nou napa much pasyan ki annan sentonm. Bokou pasyan ki annan sentonm, laplipar pasyan i bann social cases ki Praslin i evidan, en kantite landrwa ki i overcrowded. I annan bann gran, large families, extended families, e i annan menm bann lotel ki annan en kantite dimoun ki reste ansanm, e pour nou, i sa ki fer nou sitiasyon lo kote izolasyon Praslin annan en kantite dimoun. Antretan, servis lasante kot lopital Baie Ste Anne ek klinik Grand Anse i reste parey labitid. Dimoun i osi kapab al pran zot vaksen COVID-19 kot klinik Grand Anse. I nepli annan okenn restriksyon lo vwayaz pour bann dimoun sorti Sid Afrik e lezot pei dan rezyon Sid Lafrik. Sa dapre en kominike sorti kot Departman Tourizm. Sa desizyon in fini pran lefe depi le 6 Zanvye, ki fer ki depi yer, viziter sorti dan sa bann pei pe kapab vin Sesel ankor enn fwa, apre ki Sesel ti tir zot lo en lalis bann pei kot dimoun ti napa drwa vin Sesel. E sa ti zis apre ki varyan Omicron ti fek dekouver Sid Afrik. Lezot pei rezyon Sid Lafrik, apard Sid Afrik li menm, ki zot sitwayen i aprezan kapab antre Sesel, i annan Botswana, Lesotho, Mozanbik avek Zimbabwe. Toudmenm, i annan bann kondisyon ki sa bann viziter pou bezwen swiv pour nou pou antre isi. Zot bezwen annan laprev ki zot napa COVID. Sa i en rezilta tes PCR ki negativ e ki zot in gannyen 72 erdtan avan zot depar pour Sesel. Zot osi bezwen annan en lasirans lasante ki valid pour kouver okenn depans swen lasante ki kapab neseser pandan zot sezour lye avek COVID-19. Sa i fer ki aprezan sitwayen tou pei lemonn i kapab antre Sesel, me zot pe ganny ankouraze kantmenm pour pran zot vaksen avan vwayaze. Prezidan Wavel Ramkalawan in rankontre Konsil Onorer Sesel Moris, Msye Ahmed Parkar, ki lo en vizit kourtwazi e i ti rankontre li bomaten State House. Sa rankont ti lokazyon pour koz lo laktyalite, leta relasyon ant le de pei e bann gran laliny manda Msye Parkar pandan ki Konsil Onorer. Pandan diskisyon, Msye Parkar ti enform Prezidan lo bann keksoz ki in fer pandan sa bann premye mwan depi ki in pran sa pos, domenn potansyel pour korperasyon bilateral ki pou kapab ganny devlope ant Moris e Sesel. In osi fer resorti bann diferan domenn ki Sesel i kapab eksplwate, tel ki lenerzi renouvlab, lapes ek sekter tourizm. Msye Parkar ti ganny akonpannyen lo sa vizit par son papa, Msye Ali Parkar. Ozordi, bann kretyen ortodoks atraver lemonn pe fet Nwel dapre kalandriye Zilyen, kot le 25 Desanm i tonm de semenn apre sa menm dat lo kalandriye Gregoryen, ki swiv sa lafet par lezot konfesyon kretyen. An rezon restriksyon COVID-19, bann kretyen ortodoks Sesel pa'n kapab selebre lanmes Nwel parey labitid kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, me zot ti zwenn an pti group kot lasapel pret ortodoks Makabe. Dan son mesaz pour sa lokazyon, pret Sergius Yanosevich in swet tou kretyen ortodoks Sesel lape Bondye, Kris in ne. In dir ki pour sa Nwel, i anvoy son swe avek bokou respe e gratitid pour tou bann dokter, ners e lezot travayer swen lasante Sesel, e i dir ki kominote ortodoks i pri Lanfan Zezi pour tou bann ki malad, ki zot a retrouv zot lasante, avek lespwar ki sa maladi ki pe propaze atraver later i fini. Servis ki PUC i donn piblik i reste parey labitid kot son bann sant ki donn servis kliyan e kot zot pran nimero lo konter kot bann lakour i ankor pe kontinyen. PUC in fer sa klarifikasyon apre ki SBC yer ti pas en piblisite lo son bann servis par lerer ki ti pe dir ki PUC in redwir son bann servis loperasyon. SBC i demann en leskiz pour sa lerer ki'n arive. Bonswar.